Biswanath alongri Jonji Rongpi arong alongta alir alon pen Rongker-Karkli katalon dunji aphan pura chisik-chedang pangcheng tanglo. Karbia keke kekang thim methang jutang jubat lamet lamchong ingchok longa kei chenam. Lason si karbia ke pir thelong nang planglu pupen ke methang jungjung adhorom do. Karkli kaphejo methang aron atang do pusi 6 schedule ajakongta karbia ke atumta chelonglo. Lason si karbia ke atum ningkan esek pen rong rup kapaklar kapachin thur la pen rong akeratan kapadamji aphan pura arong tin sitame Rongker-Karkli lo. Lason si Biswanath alongri along ke do akar bia tum tame aningkan wangta thang achiklo ni phai kre pho arni Rongker-Karkli si ning arong chipirinti lo. Bonta pining arong Rongker-Karkli asap fracture ji. Kopia potlo pulote pining aningkan ke arkoya chiklo ni phai pho mate January ni phai pho arni si talon dunji. Athe kedam tang bihali by election ahut Biswanath akar biatum Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan kachuning ri ateng pen Rongker-Karkli restricted holiday state pen mate Assam government pen pipon tanglo. Lasojok Biswanath akar biatum ningkarong adui ahoy awipin asonsi dolo. Lapen arkoya chiklo ni phai pho arni Rongker-Karkli ji aphan chisik-chedang pangcheng tanglo. Lason si Biswanath alongri along Rongker-Karkli alir alon kachipin nei arong pulotangte Jonji Rongpi arongta isilo. Aningkan wang ason thak Rongker nangkelelo pura Jonji Rongpi arong araratum kibi kithi riso ejang sarpi sarpho atumanta Rongker-Karkli ji adim kapangthir chisik-chedang chonpro ason si theklonglo. Pining Rongker-Karkli lake prejek lapen alir alon do pikji pusi meipu biren Rongpi lapen kongchun bang nipen Rongpi atum pen niltumasai hemalong berta nangpale. News Desk Report Northeast Karbi Live.